Kɛ ram maar ŋä kɛ ram mi ci maar ŋä cɛ lɛr kɛ thank you yɛn diaal. Kɛ mi gɔaa cɛ lɛr yɛn ji̱ Nasir kɛ nyuur nan ci nyuur kɛ yɛ. Kɛ problem mi nan cia solve kɛ ɣöö riɛk ɣöö bia solve yɛn ji̱ cieŋ. Mi cia tuɔɔk ni cieŋ cia riɛk mi di̱i̱t mi cɛ kɛn cia solve. Ca yɛ dee dhal ɣöö bia ri nuɔ̱ɔ̱rä bia kɛ la̱t. Kä ca yɛ bi dhal ɣöö cieŋ kɛl mi tɛk riɛk ma bä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Derɛ jɛ la̱t. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cia la̱t ɛ ji̱ Nasir. First wɛɛ kä wur ti cɔal ɛ James ɛ dan ɛ ca kuany. Ɛ wä yɛt mi ca laŋ wä dee wä Nasir. Ɛ dee Nasir wä käp. Thank you. Din dämaar mi li̱i̱ŋ kɔn ji̱ kuec ni rɔ kä dɔ̱ŋ mi ŋäc ni rɔ dɔ̱ŋ bɛ la wä guec ni rɔ kä social media. Dɔ̱ŋ kanɛ kɔ nyuur guäth kɛɛl kä mi can kɔ nyuur guäth kɛɛl kä gɔaa. Bi la thank you mi di lɔŋ, ram mi kualɛ kuac mi dee kɛ lualɛ wä gɛr. Ɛ ji̱n wur ma mɔ wur wec. Wur wec ɛ wun nɛ mi ci mi dhɔruan mi tɛkɛ mi dee nanɛ biɛ go̱r ɔ biɛ kar cuɔ̱ŋ. Duŋ cɛ rɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛn tiath thi̱n tiaŋ ŋa̱cnɛ kä yuɔth wun dee cäŋ ci wëë ni mac dee nɛ thiaŋ. Bi la tɛth lɔaac mi di lɔ̱ŋ gat maar kɛ ɣöö ci lar ɣöö ci wee gua̱a̱r Nathir. Ji̱ kä rɛy gat ji̱ wun nan ci riɛmdiɛn cɛ bä piny kɛ duŋdä ŋän bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bä dee diɛl ɛ jɛ. Jɛn go̱o̱r jɛn ta̱a̱ nath. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ duŋdu kɛ cäŋ ɛ duŋdu kä ci dämuɔɔr cia tɛɛr yɛn dämuɔɔr biɛ pal jɛ. Kä mi guic jɛ wä ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä la päl i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ duŋ wec. Ji̱n ci mi gɔaa ciɛ lɛl kɛ ɣöö ci wec ciɛ rɔm piny. Ji̱n gat wec mi gɔaa kä ji̱n wur mi gɔaa mɔ birɛ nyɔk ben ɔ kä ni diaal ba cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl ci gat jiök rɔ̱ ni bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Mi wala ni ɣöö ji̱n jiɛ meth ji̱n wur ɛ dan ni mi dan ni mi ken a dee ni kɛ Nathir mi ci luɔc ɛ kɔc mi ciɛ lar ni ɛn a ci rɔ näk, ci gat jiök ci rɔ näk. Bi ni kam kuɔr rɔ ni wä diaal bi ni cuɔ̱ŋ kɔr rɔ. To be honest with you, cäŋ bi duel rɛw kɛl wä nyuɔl länɛ. Ɛn kɛl ɛmɛ mi ciɛ rial kä thuɔk puc jɛ kiri riɛl thi̱n bi la bi wä la ma path kä Nathir. Ɛn kɛl ɛmɛ ɛ ciɛ rial thi̱n rɛy nuɔrä kamɛ te nuɔrä kɛ riɛk. Ci ji̱ Nathir kɛ riɛk. Ɛ kiri wä la ni wä ni nɛ ɛ bi wä nyieny kɛ naath ɛ gat maar ci la tɛ̈th lɔaac kä motivation and awareness. Kä ca ji̱ la tɛ̈th lɔaac kɔn ni ti kuɔr wi̱i̱ jɛn bä kɛl ti gui̱c ti ca ji̱ la tɛ̈th lɔaac kɔn diaal. Ram mi lo̱w jɛn lat ɛmɛ. Wä go̱r rɔ du a bil bi rɔ ŋa̱th. Mi lo̱w mɛ a lar a gat wee mɛ wun nɛ yɛ lar a ci na bi nyieny ɛ wä ŋa̱th rɔ du. Ko ji̱ näk nath. Ko ram mi lo̱w ni wä derɛ ga ji̱ wun nan derɛ gɔaa ji̱ ram jiɛ. Ram mi lo̱w ni wä derɛ ji̱ käny nan derɛ gɔaa ji̱ ram jiɛ. Rɛ ga ji̱. So ji̱n ciɛ nhɔk ga ji̱ bikɛ gɔw. A ji̱n wur mi gɔaa ji̱n leader. Kä ji̱n gat mi li̱ŋ ji̱ wee ji̱ dhɔrun. Ci ciɛ tha̱a̱ŋ ga nuɔ̱ɔ̱r tiɔɔk cɛn. Duŋ ɛnɔ duŋ tuɔɔk gua̱th no̱o̱t ɔ kiɛn cäŋ ci na nyieny. Lakin kɛ ɣöö ji̱n wur wec mi nhɔk wi̱i̱ Nathir kä nhɔk rɛy gat jiök ci la tɛ̈th lɔaac. Kuɛ ji̱ gɔaa lakin ŋɔ gua̱c jɛ. Yɔn ŋɔ kɛ bi la tɛ̈th lɔaac dä bä. Mi ci ŋä yɔrä kä ci ŋä go̱o̱r kɛ Facebook dä bi la tɛ̈th lɔaac dä. Mä tɛ kuɔr mä bä kä a i̱ ɣöö kuɔr bi rɛ nyɔk ben kɛ ti kuɔth ɔ. Cäŋ wee ben nikä. Mi wur lar ɣä ŋäni go̱o̱rä kuäär bakɔ cuɔ̱ŋ kɔɔr kɔ ni diaal kɔn ji̱ mi diaal diaal bakɔ rɔal kɔɔr kuäär mɔ jɛ kam kɛ ji̱. Ko ji̱n wur mi bi na luɔ̱ŋ ko wur mi luɔ̱ŋ na wun nɛnɛ gaarä ma nyɛn dee na kuɔth wun gaarä kä ŋä luaŋ ca na bi ca wee gua̱a̱r ca bi kuɔth. Kɛ nɔnɔ. Ɛ ji̱n wur wec wur mi a luɔ̱ŋ wec. Ci na bi gak kɛ dundu. Ci na la kueth kɛ dundu bi na gak bi kuɔr bi riɛth thin bi riɛth thin bɛ ŋuan bi na rim kiɛn na kɛ ɣöö gat guɔ ta gat guɔ lɛn ti gat gul ni puc ti wun ti gueth gueth ti kɔru. Nɛ kɔn na dian dee nɛ cuɔ̱ŋ kɔn na thɛ den kɛ nɛ kɔ thin dee nɛ wä thin kɛ dundu kɛ ɣöö ji̱n wur wec. Duŋ ciɛ rɛ mi ciɛ kulɛ lɛp thin la bi ɣöö ɛ rɛy ji̱ thin ɛ riɛm nä rɔ kɛ na thɛ dee nɛ kuac kɛ ji̱ thuɔ̱k puc. Lakin dee rɛ pany cakɔ ji̱ appreciate, especially kä motivation and awareness. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wur yalɛ jiɛ mi ca kuany ɛ wä yɛt. Ci la tɛth lɔaac mi di lo̱ŋ. Cɛ bi la gaa jiök la pua̱nykiɛn ba i̱ bɛ la tɛth lɔaac cie muɔɔrä. Ɛ kɛ wä di̱t yɛ kɛ kɔn diaal kɔn nuɔɔrä cakɔ ji̱ la tɛth lɔaac kɔn cie muɔɔrä. Muɔ̱ɔ̱n ɛŋɛ kɛ thɔm. Ci cie muɔɔrä ci cuŋ mi nööŋ ji̱ a i̱ wä ci cuŋ cie muɔɔrä cuŋ rɛy nath. Cakɔ ji̱ muc kɛ thɔm kɔn i̱ diaal ca ji̱ muc kɛ thɔm. Muɔc jɛ kɛ thɔm, muɔc dämandan kɛ thɔm. Muɔc jɛ kɛ thɔm. Ram mëë ca kuany la ma path kä ci wee ca mun nathɛr, ca rim nathɛr, ca kɛ bi wuɔth piny, muɔc jɛ kɛ thɔm. Muɔc jɛ kɛ thɔm yɛn i̱ diaal mi liɛŋ ŋä muɔc jɛ kɛ thɔm, muɔc jɛ ti rol buny ni ti kä kinyɛ ti ni kä, muɔc dämandan kɛ thɔm. Muɔc jɛ dämandan kɛ thɔm, muɔc gatdan muɔc jɛ kɛ thɔm. Gatdan ni ciɛ lo̱n wä bä riɛm nathɛr bɛ wuɔth piny, bä riɛm gaa jiö bä kɛ wuɔth piny kä nathɛr, muɔc jɛ kɛ thɔm, yɛn ji̱ käny diaal muɔc jɛ kɛ thɔm. Ram mi nhɔk ni dhɔr, ram mi nhɔk rɛy gaa jiö na, ram mi nhɔk wec nan, ram mi nhɔk nathɛr. Ram mi nhɔk nathɛr, muɔc jɛ kɛ thɔm. Ca ji̱ moc kɛ tham kɔn diaal. Ca ji̱ moc kɛ tham. Tham jɛ lɛt, jɛ lɛt, jɛ lɛt nyierɛ kä ŋuan ni tham jɛ lɛt. Ni ti 190. Moc dämandan kɛ tham. Yes, thank you, thank you, mama Mual Dial. Thank you. Cakɔ ji̱ moc kɛ tham gar maar, cakɔ ji̱ moc kɛ tham kɔn ni diaal, amäni ŋän wi̱l yadä min ca ji̱ moc kɛ tham. Ji̱n kuɔr mi diɛl. Ɛ ji̱n kuɔr kä ji̱n gar wec. Ɛ ji̱n gar kuay lɔ a thuan. Ɛ ji̱n gar Nathɛr mi diɛl. Cä bi lat ni thok duëël wun lat ni ɣöö ji̱n gat Nathɛr mi diɛl. Nɔnɔ, ɛ kɛl mɛ cä thuɔ̱k thi̱n. Rɛwdɛ, thanks, wɛɛkä, kä nyiɛ marä kä Utah, nyiɛ ti kɔla te kä Utah. Dee bi ni wä bi na rɔ jɔl ben ŋuan ba kula wä mi lat ɛ news. Nyiɛ kä Utah ɛ la te luay mi di̱i̱t loŋ, nyiɛ marä la te kä Utah ŋa̱c jɛ wä is morning time, ɛ time ɛ bei, but cɛ la te luay yɛn nyiɛ kä Utah. Again, cɛ dämaar na garkun ku tey dol, cɛ lɛr kä mal a guatɛ thin ɔ kɛn ciɛkɛ ni nyalo, cɛ pan ca ŋuɔ ɛ video ko wa lat ko, the way na ni ciaŋ, rescue kɛ jɛ, thank you so much for it. Ba lat ni ciaŋ ko ran mi ilɛr kä mi gɔa. La lɛr i ku thɛ lɔay, kä biɛ la thɛ lɔay. Ran mi ciɛ jo thank you kɛ mi ilɛr kä ji̱. That mean ci ji̱ ran mi gɔa. Ran mi ciɛ jo thank you mi lɛr ji̱ ran mi gɔa. Garkun ku tey, kɛ wut in cɔal ɛ wun bil kɔ, cɛ la tɛ̈ lɔc mi dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ rial, bi Kuoth bɛ gaŋ, kä Kuoth bɛ cieŋkun bɛ gaŋ, kä bɛ gaatkun bɛ gaŋ, wä diaal tiath thi̱n. Ji̱n gar wec, ji̱n, gar kutey, ni garkun, garkun kutey, sorry, garkun kutey, kɛnɛ wut in cɔal ɛ wun bil kɔ, bi Kuoth bɛ gaŋ. Garkun, bi Kuoth bɛ gaŋ yɛn ɛm, nyalu, yɛn nyalu, bi Kuoth bɛ gaŋ, wä tiath thi̱n kä bɛ gaatkun bɛ kɛ yop. Thanks to nyɛrɛ kä Utah, kä thanks to nyimandan ni Sophia, kä dhɔr cɔal ɛ Seattle, bɛ tɛ̈ lɔc mi dee loŋ Sophia. A ji̱n nyimaar, cɛ bi lɔan ji̱ tɛ̈ lɔc kɛ wun ni ca wun ni nɛ di a kɔn man ɛ kɔn cieŋ. Kɔn ji̱ Sophia. Bi mandan bä, dɔŋ mëë ciɛ naŋ amaliya kä Turkia, bi Kuoth bɛ gaŋ man dit, bɛ jakä wun ni nɛ man dit, bɛ te nhiamdan. Kä mi wä Kuoth rɔ nyɔr yalä kä dɔŋ bi wä, bi wä Africa bi na lɛ ruac ba ilɛ nyɔr lɛl kä wä nɛ wä ner mandan kä ji̱ kɛl. Sophia kä Seattle, ci lɛr kä malä kä ci lɛr kä tɛ̈ lɔc mi di̱i̱t loŋ. Thank you for everything. You my sister, ji̱n nyimaar. Wanɛ kä news, kɛ ci na la 200, wanɛ wä kä news. News kɔn bä wä thi̱n, pan cɛ jiön nɛ bɛ rɛy nuɔrä bɛ tɛ ko̱r. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Pan cɛ jiön rɛy nuɔrä bɛ tɛ ko̱r. Cɛ lar panɛ jɛ, cɛ nyɔ lar panɛ jɛ, cɛ jiön rɛy nuɔrä, na bi na tɛ ko̱r. Ko̱r ja thi̱n, ko̱r ja benä. Rial rɔkä, cɛ jiön ko̱r ja benä, rial rɔkä. Bä ruac thi̱n Piɛrä kɛnɛ Wuror. Bä ruac thi̱n yɛn kualɛ ben thi̱n. Cɛ jiö rial rɔ dhɔr bɛ tɛ ko̱r. Ba yɛ nɔŋ ko̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ jiö ba yɛ nɔŋ ko̱r ɛ ja̱a̱ŋ, dhɔr bɛ tɛ ko̱r. Cɛ jiö dhɔr bɛ tɛ ko̱r ɛ nuɔrä. Panɛ jɛ mëëdan, mëë cɛ ruac. Cuɔ̱ŋ mɔ ya tɛk ɛ wur in cɔal ɛ Wäl Muɔɔr ɛ ji̱n ɛ ŋu a la nɛ Nathɛr kärɔa mɔ. Cɛ la nɛ Nathɛr, cɛ la yɛ ŋän cɛ la nɛ rɛy nuɔrä bɛ tɛ ko̱r. Ko̱r ba nyɔk resume kɛ tayara, ba resume kɛ piny ɛ ja̱ŋ, ko ja̱ŋ tɛk ɛ plan, guiyɛ gua dɛr a tɛk. Gua cɛ jiɛ ba wä attack. A jɛ ni bä lat. Cɛ rɛ mi cia liŋ yini dial kä cia gɔr kä cia guic. Gua cɛ go̱r in ja̱ŋ ba wä attack. Ko jɛn go̱r Wuror. Ja̱ŋ bia liŋ gua jɛ lar yɛ gua ja̱ŋ go̱r Wuror. Wo jɛn a dhɔr ja̱a̱n mëëdan. Jɛn Wuror a dhɔr ja̱a̱n mëëdan. A wä na Gadiaŋ. Go̱r bɛ juɔy ra, bɛ juɔy ra, bɛ juɔy thɔŋ mɛn yɛn yɛ lɔw. Bɛ Wuror bɛ tha̱a̱n bɛ naŋ. La pem wä Gadiaŋ bɛ naŋ. Bɛ cɔl ɛ gua̱a̱dɛ ko tɛkɛ oil mi lɛpkɛ. Ko kui̱nan kɛ li̱w gɔaa tɛ ti ba cam thi̱n. So go̱o̱r ɔ juɔc yɛ lɔw bɛ juɔc wä lɔw ti kɔn tiak kɛ Wuror. Ci ben ɛ gua̱a̱k kɔ bɛ juɔc bɛ juɔc jɔw bɛ gua̱a̱dan bɛ naŋ ja̱ŋ buɔɔr. Ɛ caap ja̱a̱n buɔɔr. Ko̱r ɛmɛ ɛ ci tuɔɔɛ thilɛ a i̱ ɣöö kiɛt gua̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ a i̱ ɣöö kiɛt gua̱ŋ. Kä thilɛ a i̱ ɣöö gat ɛmɛ ca̱a̱r mi ci yiëë kɛn a i̱ ɣöö kiɛt gua̱ŋ thil kɛ jɛ. Jɛ lar yɛ gɔaa. Thilɛ a i̱ ɣöö kiɛt gua̱ŋ. Cɛ rɛ mi ca lar yɛ Nyandɔw. Cɛ rɛ mi ca lar yɛ Thar Jialiey. Thilɛ a i̱ ɣöö kiɛt gua̱ŋ mi ci yiëë kɛn a i̱ ɣöö SPLA. Ɛ news kɛ ɣöö kua lar mi confuse. Ɛ news kɛ ɣöö kua lar mi confuse. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ kul näk kärɔadɛ. Ba wä nyieeny ni a i̱ ɣöö kɛn kiɛt gua̱ŋ. Bi nɛ ga duel ti te rɛy lɔkä bi lɔw bikɛ yiëë kärɔadiɛn. Ɛ kac. Nɛy ti kɔn yiëë kɛ na kɛ ji̱ kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ lo̱kɛ ni ɣöö cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ ti nuɔ̱ɔ̱rä. Ca rɔ plan kɛlɛ ben a pa̱ny kɛ lap ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mi wi̱i̱ ben kɛn lap ja̱a̱ŋ bɛ buur bɛ cop. Bi lɔw bikɛ cop buur kɛn a ga wäär. Bi Lɔw kɛnɛ Gawäär bikɛ cop Bor. Mi ca lɛl ɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö mi wa wä nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛn nyieny ni Nuɔɔrä kɛ Ja̱a̱ŋ bi Lɔw bikɛ cop Bor. A jɛ lo̱k kɛn ɛ. Yes, say hi. Say thumb. Give them thumb. Okay. Thumb, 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 thumb. Yalla, kalas. Sit over here, okay? You're a good girl, okay? Bi Lɔw bikɛ cop Bor. Kä Jubɛ bɛ jiɛ. Ca ŋa̱c ɛ Ja̱ŋ ɛnɔ ni Ja̱ŋ cɛ plan kulɛ lɛ wä bɛ yiëëth kɛ Lɔw. Bɛ yiëëth ni gaa Lɔkä ti bi yiëëth kɛ Lɔw rɛy Lɔkä ti bar kulɛ cɔl. Bɛ na kulɛ confuse yiëëth na nyiëëth na i̱ ɣöö da̱rɔ cɛ kueŋ ni kä radio Tamazuj ɛ kac. Kɛ kɔn Nuɔr kui̱c kɔn propaganda kɔn nɛ banɛ thuɔ̱k banɛ jal a bɔrɛ ɣee cɛ ku wä nɔ nɔ. Ji̱ Nuɔr mi wi̱c liŋ kä Jubɛ kä wi̱c liŋ kä South Sudan. Thilɛ nɛ garɛ wee duɔl kä thilɛ nɛ IO ti yiëëth ni kɛn kä IO garɛ ma ca ɛ kac. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ kac thilɛ IO ti yiëëth ni kɛn. Nɛy ti yiëëth kɛ ji̱ kɛ nɛy ti tɔ ji̱ kumɛ kukɛ lɛ yiëëth kɛ ji̱ IO cɛ thuɔ̱k. Kɛ gat ti wä kumi la yɔr cɛ jiök gat ti kɔn ci dee wä kɛ kumɛ mɛ yaŋ jiön tɛ ko̱r mi dee tuɔɔ cɛ jiök nɛy ti kɛ nɛy ti go̱r wä kɛ kumɛ. Kua di lɛ moc cam bi jiɛn kɛ bi kul wä kɛ kumɛ kul wä kɛ ji̱ Kitgwang cikɛ ji̱ Kitgwang. Mɔc ŋä kɛ star kä mɔc ŋä kɛ derɛ mɔc ŋä star kä mɔc ŋä kɛ thɔm. Ram mi luɔ̱ŋ ŋa mɔc star ram kɛl ɔn ci jɔyɔ cɛ ŋa mɔc kɛ star. Ram mi luɔ̱ŋ ŋa kɛ mɔc kɛ star bä mɔc kɛ star bi show dan bi support kɛ star. A jɛn baba lar yɛ cɛ jɔrɛ in wara bɛ tɛ ko tɛ pany cɛ wara ilɔkä. Mëë dan cɛ tuɔ rɛ Gaa-jiök. Cuɔ ni jɛ kui̱ kɔn diaal mɛ cɛ tuɔ rɛ Gaa-jiök ɛ. Ɛ kɛ dɔŋ bɛ la Gaa-jiök kärɔ̱diɛn. Cuɛ jiɛ rɛ Gaa-jiök cuɛ Pangak cuɛ wä Bor. Cuɛ ji̱ Pangak wä ma cuɛ ji̱ Pangak wä Bor. Cuɛ cä kä ji̱ Pangak wä ciɛ wä rɛ tɛk kä kɛ wä rɛ tɛk cuɛ kɛ Bor ni lɔrä. Mëë ti wä ko̱r kɛ Gaa-jiök cuɛ Bor ni Gaa-jiök ti. Kɛn ni nɛnɛ lo̱k kɛ kumɛ kɛn lo̱k kɛ ŋä. Bäkɛ no̱ŋ dec la malicia ja̱a̱n kɛ ɣöö ba dhɔr Gaa-jiök kɛ ɣöö dhɔr Gaa-jiök. Inan ca jiäk ni kuän mi dee cam thi̱n kɛ ɣöö Gaa-jiök ba kulɛ joc ba mi cɔal ɛ amarat ba kulɛ no̱ŋ. So cuɛ yiëë mëë cɛ wä ji̱ bumɛ duŋ Nathɛr kɛ ɣöö wun ɛ Nathɛr wun bä buɔ̱m mëë cɛ wä ji̱ bumɛ Nathɛr cɛ pal thi̱n. Go̱rɛ wä bɛ wä nyɔk päth nänɛ kɛ duɔ̱p. So bɛ lɔ wä nyɔk kɛ dhiec. Mëë cɛ Gaa-jiök ji̱ Gaa-jiök bum. Te pany cɛ jiɛ Gaa-jiök ŋut kɛ nɛ bum. Ca rɔ moc mi cɔal ɛ Gaŋ Dɔr Kiir. Te pany cɛ wä ji̱ bum ɛ tet. Ɛ wa̱i̱ ram mi ja thirɛ Gaa-jiök thi gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Cɛ wä ji̱ bum ɛ tet ɛ Gaa-jiök. Mi la bä ni cak ɛ cɛ na thu. Cɛ jiɛ ni Gaa-jiök bum kɛ. Ɛ nɛn ɛ ji̱ bok kɛ jɛ cɛ ŋulɛ cɛ ŋuan ni jiɛ bum kɛ. Ŋuan ni Gaa-jiök nak kɛ naath kɛn bum kɛ. Cikɛ ŋa̱r. Ŋuan ni ji̱ käny cikɛ ŋa̱r. Cɛ wä jiɛ wä bɛ jɛ. Cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn cɛ Pangak wä ɣɔn. Cɛ ɣɔn ɛ Pangak cɛ gar ɛ Pangak jiɛ. Ŋuɔ̱n ɛ ko̱r kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m tekɛ ko̱r. Kä kɛ surrender. Ka rɔ̱diɛn surrender ŋuan ɛ Pangak kä ji̱ dhirä. Cɛ nyɔk päl. Te ri pany cɛ wä rɛy lɔkä. Bɛ rɛy lɔkä bɛ bo̱r. Ɛn wäärä kɛ run kɛ muɔlä. Cɛ ri mi ca jiɔ mi nan thar jɛ lɛ wä yɛn wä ɛ gaat wi̱c. Gaat cäŋ ti ni kä Köpɛ kä ti kä Wuror. Bɛ cäŋ ti Köpɛ cop. Mɛ ŋäc ni ɣöö governor ɛ raan dhɔaar a kɔn ji̱ Köpɛ kɛ ɣöö Riek Gai Kok ɛ wut a kɔn ji̱ Köpɛ cop ni ɣän Köpɛ. Mä ji̱n ni gaar Wuror dɔ̱ŋ kɛn bɛ buɔ̱n ɣöö rin bɛ cop ji̱ raan puɔ̱c ji̱ lɔa. Ɛ ji̱ lɔa cu naŋ ni ɣöö ŋäran wur cu naŋ ni ɣöö ŋäran Köpɛ cu naŋ ni ɣöö ŋäran dhɔaar ɛmɛnɛ naŋ ni ɣöö ji̱ lɔa ɛ ji̱n wut lɔkä. Cäŋ ti kä Mɛrkɛ mɛ ji̱n wut lɔkä ma bi lɔw jiäk ɛ jiäk ɛ ni ji̱. Cäŋ la bun a dee ŋu ci la wä Peace County mɛ cɛ ku cop kä Wuror bɛ kän cä ruac. Cɛ na jiök cɛ tuɔɔk kä Wuror. Go̱o̱rɛ wun ɛnɛ yɛn ji̱ Wuror kɛ yɛ lɔw diaal cuɔr but ji̱ Wuror yɛ lɔw diaal cuɔ̱ŋ kɛɛl. Cɛ mɛ ci Gaa-jiök cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ŋa̱c kɛ cɛ da̱a̱t ti pa̱ny däk yɛ tɔɔk kɛ ji̱ Köpɛ go̱lä ti gɔw ti ko̱tɛ governor tɛkɛ kɛ. Bɛ nyɔk däk tɔɔk kɛ ji̱ Wuror ti te ji̱ IO bɛ näk nä run bɛ na bɛ nyɔk näk run kä Köpɛ run. Bɛ nyɔk kɛ da̱a̱t ni cɛ mi cɛ Gaa-jiök da̱a̱ cɛ Gaa-jiök tɛ ɣɔw ciɛ läŋ kä tɔɔk kɛ ciɛ kɛ ɣɔw kɛ ji̱ Nathɛr. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. Kɛ ji̱ Pangak wä da̱a̱ wä tɔɔk kɛ lak kä tɔɔk Gawäär. Cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛ lɔw. Yɛ ca dääk kärɛw yɛ lɔw. Yɛ ca dääk tɔɔk lɔw Köpɛ tɔɔk lɔw Wuror nɔw yɛ ca dääk. A yɛ lɔw yɛn kɛl. Lɔa kɛl iwä kɛl. Lɔa kɛl iwä kɛl. Thil ram jiön ni nɔw ni wä gal lɔkä nak rɔ̱diɛ gal lɔkä kɛ li̱w nɔw. Lakin gal lɔkä mi cɛ ben lap raan kumɛ cɛ ben lap wä jɛn ɛ jaŋ. Yes, dee lɔw dee rɔ difa. Lɔw dee rɔ gaŋ. Mä cɛ ben a lap wä nɛnɛ Ɛ tɛkɛ lɔam mi bä mi ciöt mi yiëëm ni kɛ ja̱ŋ dee lɔw rɔ gaŋ. Lɔw ba dhɔriɛn ba gaŋ kɛn. Ca bi jiö lɔw wiaa ko̱o̱r wiaa na kɛ wiaa ni nikä kɛ wiaa Jubɛ no. Gaŋ ni dhɔr yɛn gaa lɔkä ti tɔŋ ŋuɛnɛ. Jiɛ Bor lɔkä. This time ci ben gua̱a̱k kɔ bia dun mar kɛɛl. Bia mɔ bä kä yɛ mɔ. Bia yɛ loc. Bɛ ben kä yɛ Bol Mel kɛ nhial. Bɛ yɛ bok kɛ nhial ɛn Bol Mel. Bɛ yɛ bok kɛ nhial ɛn Kiir. Ba yɛ bok kɛ nhial ɛ kɛ Lɔw. Ba yɛ bok ma bok dhɔl. Ba yɛ bok Wulony. Bikɛ ben kä yɛ kɛ nhial. Kä bi ben kä yɛ piny. Go̱r kɛ ni dhɔr. Ca go̱r panykun yɛ Lɔw, go̱r kɛ ni dhɔr. Cɛ rɛ mi ca jiö mi nan ɛ thar jal ɛ wun nɛ. Mëë ben cɛ la wä go̱r ni gua̱n te diec tin la wä go̱r ɛ cap. Ŋän ca bi wä kä ti kɔ lat yɛn tɔ̱ kɛ dee ba bä tɔ̱ ŋuc cɛ kuɛy kɛ dee dialɔ. Thiŋ a news kɛ läŋ a yɛn jɛ woo bä lat yɛ thuɔk kɛ ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r wä dhɛ tɛ̈r duŋ dee ba bä kä tɛ̈r ni duŋ ti yärä tɛ̈r ni duŋ pieny tɛ̈r ni duŋ kuan tɛ̈r ni duŋ pi̱th ɛ ko̱r ɛ ko̱r. Bä jiöni yɛn ta̱t ni thi̱n ɛ ko̱r. Tɛ̈r ɛ pany jiɛn ɛ kä Lɔw bɛ ben ɛ Gaawäär. Jiɛn ɛ kä Lɔw mɛ bɛ Lɔw thuk ɛ bo̱o̱n mɛ, mɛ bɛ Lɔw thuk ɛ tha̱rɛ, bɛ Lɔw juɔc, bɛ juɔc ni gua̱a̱ juɔc kä thi̱n ɔ. Bɛ Lɔw kä juɔc ɔ. Bɛ Lɔw bok kä bɛ kä bok kɛ ɛn pay ɛmɛ kɛɛliw bɛ kä bok kɛ tayarä. Ɛn pay ɛmɛ kɛɛliw bɛ Lɔw bɛ kä bok kɛ ŋäc ɛ Lɔw bɛ yiëë kɛ Lɔw kɛ nhial. So ja̱ŋ. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ juey mi jiääk. Juey mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi ci bɛ rɛy nuɔɔrä mɛ juey mi jiääk. Juey in cɔal i̱ ja̱ŋ mi ci bɛ rɛy nuɔɔrä mɛ juey mi jiääk. Juey mɛ go̱rɛ treatment mi gɔaa. Juey mɛ mi ka̱r ɔ mar kɔn nuɔɔrä banɛ treatment dɛ banɛ jɛ go̱r bɛ kɔn thuk. Bɛ ciɛrä, Nyatuay mal mi di̱t lɔ̱ŋ, bɛ tuay mal mi di̱t man nyaŋ kua mal di̱t lɔ̱ŋ Nyatuay, man thɔm. Bɛ ciɛrä kɛ jɛn mi canɛ jɛ ti̱t ɛ gɔaa nɛ tëë kɔn ɛ ciɛrä kɛ mal i̱ man, cie man dɔ̱ni nyaŋ kua nɛ yɛ yiathä. Cie man dɔ̱ni thɔm muɛŋ kɛ thɔm. Yɛ yiathä. Bɛ ciɛrä kɛ ŋa? Bɛ ciɛrä kɛ thɔl, ɛn ja̱ŋ ciɛrä jakä thɔl cie dup. Kuɔl a kac ram mɔ, bi biɛt. Cɛ Gaa-jiö wä kac wä rɛ biɛt. Cɛ Gaa-jaak wä bo̱o̱c ci na biɛt. Cɛ ji̱ Pa̱a̱n-gak wä bo̱o̱c ci na biɛt. Cɛ nɛn wɛrɛ lɔkä bɛ kä wä nyɔk bo̱nä. La wä kɔl a bit kɔn ca rɔ jakä cie dup. Kɛ cie dup wä kä cam thɔl kɛn in diaal. Ɛmɛn wi̱c gat kɛ lɔ gat a kac thɔl. A jiɛn in go̱o̱r kɔn nɛn. Ni walɛ kɔn wä kac kɔn ɛ ban wä gat ca kɔn. Gat dun jäŋ yɛ kula thuɔ. Ɛ cɛ kɔn ku thär kɔn ɛ ban cɛ wun bi buɔm wunä. Ban wä dun jäŋ yɛ kula thuɔ. Kä jiök yɛn ɛ wä dun jäŋ mɛ tɛ na kɛ ja̱ŋ ɛ a thuɔ cɛ nhɔk yɛn. Cɛ nhɔk yɛn nuɔrɛ jiök yɛ dun jäŋ mɛ tɛ kɔn ɛ a thuɔ cɛ nhɔk yɛn nuɔrɛ. Min dee lar yɛn ciɛ maar ni nuɔrɛ. Guath ni kun diaal. Thɔwdɛ kä Lɔw. Mɛ bɛ Lɔw bok kɛ payɛ mɛ bɛ yiëë kä Lɔw kɛ payɛ mɛ. Bɛ ji̱ wurwur bɛ kɛ tharɛ. Bɛ wä kä ji̱ dhɔaar cɔal ɛ Köpɛ. Ɛn Köpɛ puɔ̱nydɛ yɛn ji̱ Köpɛ mi cɛ thap dumul Köpɛ bɛ ka̱m bär. Yɛn ŋa ŋa kɔanɛ nɛ rum bia ben thi̱n kɛ next 5 years kɛ 3 years. Yɛn Lɔw bia ben ŋa bia ŋa bɛ jiö mi lar kɛ den tɔ̱ ŋa yɛ la thuɔ̱k. Bia gaat tekɛ pɛn bia wä ko̱mi an, ko̱mi an ca dämir ka̱m bär. Köpɛ run kɛnɛ muɔlä. Ba ka̱m bär bɛ cietan tekɛ ma kal kɛn tɛ̈t. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Köpɛ, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Lɔw. Köpɛ mi nan bɛ cietan tekɛ ma kal kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈t. Mëë cɛ jiɛɛn kumɛ Kiɛɛr cɛ ma kal mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ ma dhä tɛ̈t cɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Cɛ ma kal cɛ idarɛdɛ cɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɛ Köpɛ mɛ nɛnɛ wel kɛnɛ bär, wel kɛ bär kɛnɛ kumɛ kɛɛlɛ. Run kɛnɛ muɔlä Köpɛ bɛ ka̱m bär. Bɛ bär bɛ kä moc kɛ mi cɔal administrative area kä bɛ rial bɛ jakä Köpɛ bia liŋ. Bia yɛn cäŋ kɛɛl gua̱n cɛ ŋa̱c ci buɔ̱m lɔk kä cɛ kuɔ piny cɛ lɔk ku da̱a̱ piny. Bɛ thok ɛn Köpɛ. Ba la ruac nyɔk kɛ dun bär nɛn ɛ ciɛ mi dun tiit nɛn yɛrɛ mi dun tiit ɛ ca dɛ cɛ bä bär ɛ ca dɛ cɛ bär mi te kɔrɔ ɛ kumɛ bɛ yɛ kɛ ja̱ŋ inan te kä ma kal mi riɛl piny kä tɛ̈t mi tɛ̈t dhal. Ko tɛ̈t ca kä dhal ɛ ja̱ŋ. The same thing. Bɛ lɛr kä Köpɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa, liɛŋɛ jɛ ji̱ dhun yɛn Lɔw, liɛŋɛ jɛ gɔaa, liɛŋɛ jɛ gɔaa, lat yɛn bia liŋ cɛrɛ mɔŋ te dee pany cɛrɛ ŋar. La lar na duɔr kä duɔr a ben kä ruwɛ ben mi na den tɔŋ ŋäc jɛ di nan mi na jiök kɛ ɣöö duɔr mi nɛn jɛ mi a pila lil ja̱a̱ŋ ca pila kueŋ kä table ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Köpɛ ba wil bi män ɛ ɣöö ciɛn wä ti kɔn ca kä thär män ɔ ca ka̱m bär. Ba ruany nyɔ. Ciara jɛ, ciara jɛ, yɛn ka lɔkä nɛnɛ, naŋ jɛ very serious. Bia naŋ cɛ rɛ kɛ jiɔk, bia naŋ kä Clubhouse, bia te, cɛ dee mi tuɔ, cɛ dee mi tuɔ, cɛ dee mi tuɔ, cɛ dee mi tuɔ, bɛ ŋuam bɛ tuɔ. Mi dan canɛ kɔɛ rɔal. Ca Gat Macar dee yiɛn ci nɛ jiɔ Gat Macar mi wee wä Juba wä yiɛn. Ca Gat cɛ dee mi tuɔ ba Gat Macar yiɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Bɛ guic. Mi wee jɛ lar Gat Macar cɛ naŋ na, naŋ ɛ IGAD, naŋ ɛ jɛ wä, naŋ ɛ IGAD, naŋ ɛ UN, naŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gat Macar ca dee mär go̱o̱c, ca dee mär yiɛn, Gat Macar ca yiɛn ɛn teti. Kɔn ko la rɔal nɛ mi ca la dɔ gat nɛ bɛ tuɔ bia wɛ a cɛ dɛ mi tuɔ ko te wi̱c muɔ̱ɔ̱n thin ba na guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba mɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ run kɛnɛ muɔlä. Bɛ kɔn wä nyan. Ko kɔn canɛ guic nɛ run kɛnɛ mur guɛy nɛ walɛ mɛ guɛy nɛ wä canɛ liŋ ca wee, ca wee, ca wee yuɔn ɛ bɛ mɛn ɛ lɛl. Ca wee yuɔn ɛ bɛ mɛn ɛ lɛl, yuɔn la käp ɛ na, yuɔn la luɔ̱k ɛ na ɛ kac lɔɔr yɛn kɛl. Mëë nak kɛ na rɛy kal kɛ 2013 mɛ kuay, 2014 mɛ kuay lueth. Cɛ na nak rɛy kal, cɛ na nak rɛy kal UN. Ca ŋu lɛ lɛ UN ni ti kɔn yakɛ col. Ɛn nak kɛ rɛy kal UN cäŋ kɛl. Cɛ na nak rɛy kal kä UN kä Jubɛ. Tɛn tɛmɛ a la rɛy UN ca na yakɛ col ɛ rol ni Jubɛ cäŋ kɛl. Yɛlɔw. Ca Makal ca thop. Bintiw. Ca kui̱ nan ca kam ja̱a̱ŋ kui̱ nan kui̱ Bintiw nan kɛ liw kui̱ Bintiw cɔal ja̱a̱ŋ rueŋ ti ca kɛ moc. Ka administration diɛn ca wä ca kui̱ bulä ca gua̱th ca naŋ rɛy bulä. Cäŋ mɛ bit kɛ bulä tɛ gua̱th ca naŋ rɛy bulä. Lo̱kɛ ni ruac ɛna. Tɛ gua̱th ca naŋ rɛy Bintiw. Lo̱kɛ ni ruac ca kam ja̱a̱ŋ. Tɛ pɛny kɛ lɛn ja̱a̱ŋ ni ruac kɔni. But kɛ wä ni nɛ guɛy kɛ jɛ ji̱k ca thop ji̱kɛ. Ca dee luŋ tha̱a̱ŋ nath. Mani yɛn ji̱ Pangak bɛ ben kɛ yɛ yio̱o̱di nan. Bɛ yɛ wil, bɛ yɛ wil, bɛ ker bɛ naŋ. Ker bɛ naŋ kä yio̱o̱d. Ɛ lɛ bi ji̱ yio̱o̱d kulɛ wek a rɛ ca kɔn mac bä rɛ yio̱o̱d kä ca lar kɛ wä ker ba naŋ ja̱a̱ŋ. Kä bɛ bɛ naŋ män, bɛ bɛ naŋ män toc inan. Toc. Toc inan la wiaa dep thi̱n kɛ rɛc bɛ nyɔk kɛ naŋ. Ti lar yɛ ti bia wä kɛ muaŋ. Yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋä kɔ yɛn ni kɔn te kä Jubɛ ti kɔ la liŋ yɛn kä Jubɛ liɛŋä thiaŋ kä yɛ. Muɔ̱yɛ kɛ tham. Wuror. Bɛ tha̱a̱dɛ mi di̱i̱t bɛ naŋ. Bɛ pal ni mɔtɔrɛ wuror mi ti ni ti kɔn liɛ ti burɛ yiɛth ti nhɔakä jɛ. Ɛn jaŋ. Bɛ wuror rɛy lɔkä bɛ tha̱a̱dɛ bɛ naŋ bɛ kööbɛ bɛ nyɔk kɛ bar. Ɛ Nathɛr nan bɛ kui̱dɛ mɛ di̱i̱t kɛ li̱w kui̱ ji̱ ŋa ji̱w nan cɛ thop ja̱a̱ŋ already. Bia bä banɛ bɛ wiɛ kɛ wiɛ tɛt. Tɛt cɛ dhɔr yɛn kui̱ mi cɛ tha̱a̱n yɛ kam ja̱a̱ŋ tɛ päm yɛ kam ja̱a̱ŋ kui̱ mi rɛy tɛt. Kä pa nyi kaŋ cɛ thop cɛ kam ja̱a̱ŋ. Run kɛnɛ muɔlɛ muɔyɛ ŋä kɛ thɔ muɔyɛ ŋä star mɔ yɛn kɔ la nɔ biak mɔ star kä Australia kä Canada kä US kä Europe muɔyɛ ŋä kɛ star. Kä muɔcɛ ŋä kɛ thɔm muɔcɛ ŋä kɛ thɔm muɔcɛ ŋä kɛ thɔm ŋuɔnɛ thɔm ŋuɔnɛ thɔm. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ banɛ bɛ wiɛ ko̱r wuror. Inan te piɛrä kɛnɛ wuror ɛ ko̱r piɛny ko̱r muɔn. Dhiay kɛnɛ mua cap ti kɔn te kä wuror kɛnɛ cap ti kɔn te kä piɛrä ba dhɔr ba naŋ ja̱a̱ŋ. Ko̱r bɛ te thi̱n. Tɛ jiök ko̱r bɛ te thi̱n. Bul bɛ kɔ mac finally. Garɛ bulä kɛn i̱ bɛ wä mac kɛ the last. Garɛ bulä muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ya kɛ ram mi ci ŋä lɛ cɛ ram mi ci ŋä lɛ report cɛ duɔdɛ ga muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Garɛ bulä bɛ kɔ mac finally. Nɛ di bɛ wä mac kɛ the last. Kɛ garɛ bulä. Tɛ̈di bɛ wä kä wuror. Jiɛnä kä wuror. Bɛ ben kä yot. Bɛ bi nyiŋ kɛ ji̱ yot. Jiɛnä kä ji̱ yot. Bɛ wä bin ti wuleenä. Jiɛnä leenä. Bɛ kulɛ wä final. The final guanan bɛ wä mayɛ kɛn finally. Bɛ wä la rɛy bulä. Bɛ buɔ̱m bulä jɔlɔ kɛ thuɔ̱k. Bulä may finally. Tɛ̈rɛ pa̱ny cɛ buɔ̱m lɔk kä cɛ ŋa̱c cɛ kɛ da̱a̱ tɔɔk kɛ ma bo̱r mi te rɛc tɔɔk aŋa ma te wä ni cɛ kɛ nyɔk kuth tɔɔk kɛ IO Kitgwang kɛnɛ IO diɛɛrɛ mi nyieny thilɛ IO Kitgwang mi nyieny kɛnɛ IO Gat Macar thil kɛ jɛ. Ɛ ruac lɔɔrä ni nan ba bä la ni yɛn news kä wä nɛnɛ na ruac lɔɔrä. Yɛn nuɔrä cuɔmɛ rɔɔdun. Ɛ gaa lɔkä ko̱r ɛmɛ ci bɛnɛ bɛ kä yɛ yɛn gaa lɔkä. Ko̱r ɛmɛ bɛ wä man ni Jenin, Jenin bɛ wä man ni dhɔr yual ɛ Köpɛ. Cuɔr ɛ buni bɛ peŋ wɛ nan kä bɛ ti ŋuan bɛ kä yar bɛ Köpɛ bɛ thop. Kä bɛ wä ro̱o̱r bɛ tha̱a̱dɛ bɛ mac naŋ jɛ gɔaa yɛn gaa lɔkä. Naŋ jɛ gɔaa yɛn gaa lɔkä cuɔr jɛ naŋ very easy naŋ jɛ nɛnɛ very tough. Lakin bia naŋ cɛ kɛ wä nyieny ni ŋa̱nɛ bia naŋ nɛ math kɛ emotion. Bia ŋɛny thi̱n bia naŋ kɛ emotion dhɔl kɛ na ŋa̱ ŋa̱nä bia naŋ kɛ cie nyɛ ŋun ni wä ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ kulɛ kueŋ kä ko̱l nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ kulɛ par thi̱n. Ɛ ba kulɛ wee mieny ni nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdiɛn kä ja̱ŋ. Kueŋä yɛ wä jɛn bä wi̱c ɛ rieth kɛ duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ wee nuɔ̱ɔ̱r bä rɔ gargar bä kɛl bɛ kɛ anɛnɛ kɛ galam. Ba kulɛ ni walɛ bɛ wä nyɔk lak galam nan yɛ kɛ ba wee nuɔ̱ɔ̱r ba kulɛ wee nyieny ni nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wä kɛ anɛ kɛ galam mɛnɛ bä rɔ kɛ ba kulɛ wee ya gar. Ni walɛ bɛ wä nyɔk puɔ̱ny nɛ bɛ jɔɔc lap ja̱ŋ. So ja̱ŋ bɛ kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. Lakin yɛn ɛ kɔn cia jɛ liŋ. Bia ŋa̱cnɛ ɣöö Dɛn Tuaŋ ma ɣöö ni ko̱r Dɛn Tuaŋ jiön a bi na nyi̱i̱ kɛ ja̱ŋ Dɛn Tuaŋ ŋän ŋa̱cɛ jɛ ram in gakɛ jɛ ko̱ ŋän gakɛ direct kɛ jɛ ja̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛrä ni ja̱ŋ ŋa̱cɛ jɛ gua̱n tɛɛrä min biɛtdä. Mi bi gaat kä pen ciaŋ kä bi gaat gan kä pen ciaŋ kä South Sudan ɛ wur ja̱ŋ.